Mising koying. Marsang. Bím keto ma? Kema. Kenam kama. Hello, ajjoko kídíng kumsudung appíng kolopé. Amit kolo gídung, sé Muna bomdan na, odokké so ngolukké agdém ajjo léngkan pé émna médung, video bipangai tukmabo, am gettíla duna, silo getpakdan pé émna médung. So ngolukké agdém ajjo léngkan pé émna médung, so video sé appíngé kabilang, like bilang, share bilang, so ngo agdémpé gípngai yebo. Silo ekdom kam motíla motíla pusere pumere na gídung. Odokké ajon ani kosin teyala dung, gípngai mara. Bojeko tani gut tani mílgla latung, genma pé émna, silo getpakdan pé émna gídung. So ajon kídíng dekko machine dok getdaggom, arké alak dok gennam dém omanyama. Bilang ngolu silo. Subang ar gípítobong, élé bulu gelna dung, geyonna dubo. So ngolukké agdé aipé motodak. Kana marik appísi, am appísi. Agun marok arík gínam désin mojar beleg da, potarlo apin, pingkang apin bomla donam dé. Ngolu pingkang apin émsin bomtu, so video sé appíngé katíl dutok, skip mapé. Mana moya jon kowa. Pura 10 joni ko dung ngolukké gut party si. Aipé sukada ngolukké am gennamé. Silo ngolukké amém getto 2 bigha besipé getdung 10 joniye. So ajon kídíng sé arík sim ngo amda lesarokké nolum léngkan pungaman sé boi arík dé. Sé bu boi. So silo ngolu getdung kuko. Yamné gínamé si lendung am gennam arang so. Takam sin aipé pangam dung. Sé takam. Doniye, doniye, doniye. Dekko donina tuklang kimalo sémpé. Amutiam galuk sunang kamdak. Songo galuk suna letung. Ajjoko jirayo popé, sém dora jira sugekula ngolu ako getkupé. Ngo sémpé bunma baji bomtung, odokké apongém bomtung, lasorém ranggel bomtung, sékatok asiem bomtung. Ajjoko jirai leggekula genmolo aipé age noda gamdak, émpila ngolu dora jira sulu tejin sulu. Mising koying. Marsang. Bím keto ma? Kema. Kenam kama. Botta busin. Marsa kema. Appíngé, aida emang dabi tebo. Subang ngolu ajjok dora jira sugekula ako getbom dungkubo. Ergo pelento hamdun. Cover gamna gídak je. Tarak baddun dhuniyan kono si bed cover gamna gída. Amit kapé. So, ngokké jaga ringkolang kuni. So, am gettelam gekula subang ngolu sémpé abu dok asi kongko gekula ukumpé gídungkubo. Katok asi singko paraku. So, ajon kídíng ngolu arík dokké gellet gekuna gilen gekun sé ané ruisu jiraila dungku ajjoko. So, video sé appíngé kabilang, like bilang, share bilang. Empa doi.